Jæja, góðan daginn. Stella Rún Guðstóttir heiti ég og kandidat á svæfingu og gjörgæsludeild sjúkrahússins á Akureyri. Og ég ætla að fjalla sem sagt, bráða nýrnarskaða í dag. Nú, efni fyrirlestrarins smá saga, svo faraldsfræði, skilgreining og flokkun, orsakir, uppvinnsla og meðferð, bráðs nýrnarskaða, skilun og meðferð og svo nýja nálgun í þessum fræðum. Nú, vindum okkur söguna, en Það var löngum þekkt að þegar fólk hætti að pissa, þá var orðið stutt í ferðina yfir móðuna miklu og fékk sá sjúkdómur loksins nafna 18. öld eða Escherichia renalis. Nú, gangi sjúkdómsins var fyrst lýst þarna 1802 í bókinni Commentaries on the History and Cure of Disease eftir William Heberden. En hann lýsir því í raun að þegar fólk hættir að pissa, þá getur tvennt gerst, annarkvort fer það aftur að pissa eða það deyr. Betri lýsing á þessum sérkennilega sjúkdómi kom svo fram 1821 í greininu Observation on Escherichia renalis eftir skoska læknin John Abercrombie. En þarna, ég ætla að lesa þetta upp, þetta svo góð lýsing á þessum sjúkdómi en það eftirfarandi The disease seems in general to come suddenly. The peculiar symptom is a sudden diminution of secretion of urine which soon amounts to the complete suspension of it. The application is probably first considered as retention, but the catheter being employed, the bladder is found to be empty. After several days, the patient begins to talk incoherently and shows a tendency to stupor. This increases gradually to a perfect coma, which in a few days is fatal. The occurrence of coma may be expected on the fourth or fifth day from when the time of secretion of urine becomes suspended. Nú, játtu því að jókst þekkingin á þessum sjúkdómi, Escherichia renalis, en hann fekk ekki í raun kannski athyglina sem hann átti skilið fyrri og setni heimsturöldinni. En í fyrri heimsturöldinni þá rákust læknar á það að hermenn sem voru krufnir og höfðu dáið úr áverka voru oft með skemmd nýru. Og það voru töluvert margar birtingar þetta fyrirbæri, var nefritis. Nú síðan gleymdist þessi sjúkdómur þar til í seinni heimsturöldinni þegar að tímamóta grein kom út eftir læknana Bywaters og Bell en hún hét Crash Injuries with the Impairment of Renal Function og fjallaði fjóra einstaklinga sem var bjargað undan rústum og hérna, eftir að þeim var bjargað þá dóu úr bráðum nýrnarskaða og í krufningu sást að það var nekrosa í píplunum og þarna var bráðu píplutir drepið fyrst lýst. Nú í kjölfari kom þetta hratt á stað hrýnu rannsókna og hérna og árið 1951 var loksins komið regnhlífa hugtak yfir þetta sem að fólk var alltaf að rekast á sem að hérna var bráður nýrnabilun. Og því var ekki breytt fyrir en árið 2002 þegar hugtakinu var breytt í bráðum nýrnaskaða. Nú, bráður nýrnarskaði algengur og sjúkrósi og eitthvað sem við munum öll rekast á í okkar klíniska starfi og hefur svona þröngva töluverðri medisín upp á bæklunarlækna til dæmis. En við innlögn á sjúkrahús eru 3-4% einstaklinga með bráða nýrnarskaða. Af þeim sem eru innlægðir eru 15% með bráða nýrnarskaða og en það eru þetta mjög misjaft eftir því hvaða deild ræðir en á gjörgæslu deildum eru 20-70% gjörgæslu sjúklinga með bráða nýrnarskaða og af þeim munu 5-6% þurfa skilunameðferð. Nú, aðal áherslan þar til ekki fyrir svo lengu var á að bráða nýrnarskaði væri mælikvarði á alvarleika annara sjúkdóma og einnig að hérna, var áherslan aðalega á bara alvarlegan nýrnarskaða með mjög háu kreatinín. En nýlega rannsóknir hafa sýnt fram á að bráður nýrnarskaði sjálfstæður áhættuþáttur á dánartíðni og einnig tengsl bara minniháttar kreatíninhækkunar á aukna dánartíðni. Hér ein rannsókn sem svo sem ekki það nýlega, hún kemur á 2005 og á tæplega 20.000 einstaklingum og hérna á X-ás sjáum við absolút kreatíningildi og Y-ás sjáum við odds ratio á dauða og hérna grænu súlurnar þá ekki búið að leiðrétta fyrir neinu að bláu búið að leiðrétta fyrir aldri og kyni
og á þarna gráu þá búið að fara fram fjölþáttaleiðrétting á sem sagt bara alls konar sjúkdómum, hjartasjúkdómum, meltingarfærasjúkdómum, smitsjúkdómum. En þið sjáuð að við sem sagt tölum verða litla hækkun í raun 44 til 80 mikrómál á lítra, þá odds ratio 5, svo það raun 5 faldar líkur þegar búið að leiðrétta fyrir öllu á dauða fyrir þá sem eru með þessa hækkun á kreatínin. Nú eins og ég sagði, náði hugtakið bráður nýrnaskæði fótfestu árið 2002. En það var fyrir þann tíma voru 35 skilgreiningar í gangi á bráðum nýrnaskæði sem gerði rannsakandum afar erfitt fyrir, þegar það ekki borið saman rannsóknir og kannski klíniskum læknum líka, svona negla niður greininguna. En árið 2002 hittist hópur sem setur fram ræfúl skilgreininguna og hérna en RIFO stendur fyrir risk, injury, failure, loss og svo end stage renal disease. Þar sem fyrstu þrír flokkarnir eru í raun stig nýrnaskaðans og svo eru afdrif. Og þarna nýrnaskaði skilgreindur út frá kreatínín, gaukulsýnarhraða og svo þvagútskilnaði. Nú, til þess að flokkast með bráðan nýrnaskaða þurfti í raun að vera 50% hækkun á grunngildi kreatínín sem það getur verið til dæmis sem einhverjum með 300 í kreatínín, þá þarf hann að hækka upp í 450. Svo það töluvert mikil hækkun. Svo að þá kom AKIN skilgreiningin fram sem að sagði, ok, það nóg að það sé absolutt hækkun 26,5 mikrómól að lítra ef að það gerist á 48 klukkutímum. En RIFO skilgreiningin gengur út á að það vika sem að hérna en skoði þar. Nú skilgreiningin sem aðalega litið á í dag KDIGO skilgreiningin en hún byggir á hinum tveimur og þá fyrst bara skilgreind hvað bráður nýrnaskaði og þá annarkvort þessi hækkun 26,5 mikrómál lítra á 48 tímum að grunngildi hækkum 50% eða það þvagútskilnaður undir 0,5 millilítrum á kíló á klukkustund í 6 tíma og svo alvarleika skipt í 3 stig. Nú, í hvoru nýra eru milljón nýrunga eða nefróna, svo kallaðir. Og nýrungurinn samanstendur af nýrna hylki annars vegar og svo svona píplu kerfi, sem ég séu þarna. Og nýrna hylkið bæði gaukullin sem þessi háræða hnoðri og svo bámanns hylkið. En blóðið kemur inn afferent slagæðlingin, fer inn í gaukullin, og þar er þess að nettó þrýstingur sem myndast út af bæði þá onkotísku þrýsting og hydrostatísku þrýsting á milli bámannshylkisins og háraðanóðrans og þessi nettó þrýstingur er síunarþrýstingur og veldur því að það verður síun yfir í bámannshylki og þar þetta frum þvag. Nú út frá þessi sjáuði að gaukullin ætti að vera ansi viðkomi fyrir blóðþrýstingssveiflum þar sem að hydrostatísku þrýstingurinn breytist á mikið innan gaukulsins en nýrun eru með leið til að bregðast við því og það kallast autoregulation. Svo nýrun geta bæði seitt prostaglandinni sem að þá víkkar afferent slagæðlingin svo að hydrostatíski þrýstingurinn hækkar og svo er raskerfi, þessi þetta renin starta þessi raskerfi sem við þekkum vel svo vel og angiotensin þrengir afferent slagæðlingin og þannig líka getur hann hækka þrýstingin. Nú frumþræðið í bámannshylkinu tekur svo miklum breytingum að við svo pissum því út, að ferum píplukerfið og þar á sér stað endur upptaka og seytun. Nú nýrnaskaða skipt í þrjá flokka, það sem prerenal sem eru bara blóðflæði skerðing til nýrnana og ekki eiginlegur skaði, heldur bara stafræn truflun og það um 30-40%. Svo það renal sem þá skaði í nýrungnum og það þá annarkvart gaukullin, píplurnar eða millivefurinn sem hefur orðið fyrir skemmdum og þetta 50%. Og langalgengasta ástæðan fyrir renalskaða sem bratt pípludrep, 80-90%. Og svo postrenal, það bara þvagflæðis hindrun. Nú, nýrun fá 25% af cardiac output og eru mjög viðkvæm fyrir blóðþurð. Einnig ná, eru viðkvæm fyrir blóðþurð og það eru helst svona nærpíplurnar sem eru viðkvæmar. Nú allt sem að veldur því að meðal slagaðar þrýstingur lækkar getur raun valdið prerenal nýrnaskaða
En það getur verið til þess vökvatap, hjartabilun, þrenging í nýrnaslagæð og svo truflun í þessari autoregulation sem ég lísti áðan. En það með tvö lyf, að tveir svona lyfjaflokkar sem þekktir fyrir það og það NSAID sem að koxheimill og veldur því að þetta prostaglandín getur ekki víkkað afferðnislagælingin og svo til dæmis ACE og ARB sem að gera náttúrulega verkum að hérna, raskerfið getur ekki farið að þrengja afferðnislagælingin. Nú það þetta samverkandi áhrif þarna, svo ef einhver sem á þessum lyfjum vera fyrir vökvatapi, þá hann miklu líklegri til að fá prerenal nýrnaskaða. Sepsis, oft talað að sepsis valdi prerenal nýrnaskaða, en í raun verður ekki minnka blóðflæði til nýrnana í sepsis, það aukið, það hyperdínamist ástand. Og hérna, í raun flóki ferli af hverju sepsis veldur prerenal nýrnaskaða, en það spilar inn í að þrýstingurinn í göklinum nær ekki alveg að halda sér. Nú algengast ástæða renal nýrnaskaða bráður pípluskaði. Og oft var talað að sem það væru helst þessi tveir flokkar blóðþurð og svo lyf og efni sem að valda því eða toxín. En öll lyf sem eru skilin út nýru náu þetta mjög háum styrk í píplufrumunum sem þetta bara vegna hlutverki nýrnanna. En eins og ég sagði áðan þá eru nærpíplurnar viðkvæmastar og þegar skemmdir verða á nærpíplum þá falla þeir út, stífla píplurnar sem gera verkum að þrýstingurinn hækkar í píplukerfinu og síun lækkar í göklinum, yfir göklin. Og þetta kallast tubuloglomulara feedback. Nú, rákuðasundrun önnur algeng ástæða bráðs píplutreps en þriðjungur þeirra fá bráða nýrnaskaða og þriðjungur þeirra þurfa skilun, svo þetta oft mjög alvarlegur bráða nýrnaskaði. Og þetta skaði vegna súrefnisradikala sem hérna út af járninu sem á hemhópnum og þess vegna getur bæði mýoglobin og hemoglobin valdið þessu. En þarna sérhæð meðferð og það gera þvægið basist, svo þetta þarf að fólk þar mikið vökva og svo oft gefið bíkarbonat. Nú, önnur vannmetin ástæða bráðs píplutreps abdominal compartment syndrome. En eðlið þrýstingur í kviðarhólinu til 7 mm á kvikasilfur og abdominal compartment syndrome skilgreint að þrýstingurinn komin yfir 20 mm á kvikasilfur og það komin fram einhver líffærabilun, til dæmis bráður nýrnaskaði. Nú, þetta yfirleitt tengt kviðarhólsáverka, en í raun margt annað sem getur valdið þessu, svo íliðu skarnastifla, lifrastækkun og svo positive pressure breathing sem alltaf mjög algengt á gjörgæslu. Og í raun mælt með að allir sem eru intuberaðir, þeir fái svona mælingu á þrýsting í kviðarhóli af því að það talið að 60% á gjörgæslu séu með hækkaðan þrýsting. Og þarna sjáum við myndaði hvernig það gert, það settur upp þvaglökur, blaðran tæmt, svo í raun það sem að þvagsýn almennt tekin, þá tengt svona leiðari svo arteríulína, tengt í monitor og við fáum þrýsting. Nú, sjaldgæfari ástæða, sem sagt, renal nýrnaskaði bráð milliveðs nýrnabólga og hún kemur oft út af lyfjum og þá fólk búið að vera á lyfinu lengi eða hefur verið á því áður, svo lyfið tekið út og það sett afturinn. Og það oft svona system einkenni, fólk með jafnvel hita, útbrotir típís og hérna, og svona steri píúría eða bara hvít blóðkorn í þvægi. Þannig oft ekki ólíkúría, það getur verið mikinn hækkun á kreatinín en fólk samt áfram að pissa. Og þetta gengur bara yfir þegar lyfið tekið út og hérna, en það getur tekið langa tíma fyrir nýruna að jafna sig. Svo post-renal nýrnaskaði sem bara, eins og ég sagði, teppa í þvagvöfum og þarna kannski algengasta ástæðan hérna, stækkun og blöðruáskirtli hjá hérna, karlmönnum. Maður þarf að hafa í huga þetta alls konar krabbamein sem geta þrengt að. Steinar í þvaglera valda almennt ekki post-renal nýrnaskaða nema að það sé þá einhver nýrnabilun til staðar í grunninn eða þá að það sé steinar beggja vegna. Nú, fyrir maður þessi uppfyslu og meðferð. Sæða og skoðun skiptir þetta gífulega miklu máli og það fyrsta sem maður vill átta sig á þegar maður sér hækkun á kreatinín er þetta nýhækkun eða er þetta krónískt ástand? Og það getur oft verið erfitt og auðvitað hjálpar að því að á manneskjan eitthvað gamalt kreatíningildi. Ef ekki, þá getur hemoglóbin hjálpað, er lækkun á hemoglóbinni eða þá PTH, komin hækkun á PTH. Svo þessar pröfur oft teknar til að átta sig á ef það ekki augljóst.
Fara yfir áhættu þætti, vökvatap, lyfjalistan, einhver erfi líkamsrækt, áverki, alla þessar ástæður sem geta valdið, til dæmis prerenal nýrnaskaða eða þá fífludrepi. Meta vökvavægi, þetta afar mikilvægt, er einstaklingur þurr eða hann kannski með mjög offleðslu og merki hjartabilunar. Nú einhver verkir, bankgeymsli við nýrun sem geta þá gefið til kynna fósturinn nýrnabilun eða nýrnaskaða. Svo næsta skref, maður byrjar alltaf að útiloka post-renal nýrnaskaða, þar sem það þetta laga það fljótt og örglega. Anúría gefur til kynna svolítið post-renal nýrnaskaða nema að einstaklingur sé hundveikur, því að þú þarft að vera með ansi mikið lágþrýsting til að þú alveg hættir að pissa. Og hérna, þá þess vegna gefur það til kynna post-renal, óma blöðru, sjá hvort hún standi nokkuð að blístri, setja þvagileg og stundum eru nýru ómið. Nú taka þvagsýni og senda í smásaskoðun, skiptir miklu máli, og svo eru blóðprufur. Þarna sjáðu við hvað getur verið gott að taka. Kolsýra til athuga með sýru og basa raskanir, hvort að þar séu komna fram. Nú, næsta skref, ef við erum búin að útiloka postrenal nýrnabilun, eru athuga, ok, þetta prírenal eða þetta bráður, brátt pípludrep? Og fyrsta sem við skoðum bara hvað kom út úr smásaskoðuninni. Í prírenal nýrnaskaða, þá á ekki að sjást neitt eða kannski bara hýalín afsteypur sem eru prótín sem að pípluprumur seita þegar það eru undir álagi. Í bráðu pípludrepi geta eins og að sjást pípluprumur, þetta að vera pípluafsteypur, þetta eitthvað góðskipi. Píplufrumu afsteypur eða píplufrumur og svo möddi brán afsteypur. Nú, það eru ekki margar rannsóknir sem sýna fram á næmið og sértæki þess að skoða botfallið í þvægi. Þarna skiptir pre-test probability miklu máli. Heldur þetta sér prírenal og svo sérstakir til þvæginu til dæmis. En möddi brán afsteypur eru þó ansi sértæka fyrir brátt pípludrep. Það geta sést í millivefs nýrnabólgu líka. En hérna, ef þú sér möddi brán afsteypur þá getur eiginlega hugsa að okay, þetta brátt pípludrep. Það þessum kornar afsteypur sem kallar þessu? Það möttibrán. Það möttibrán. Já, já. Og hérna, en ef þú sér það ekki, þá getur ekki sagt, ok, þetta ekki brátt pípludrep. Það getur verið að þessi brátt pípludrep og ekkert sérst. Það er svolítið erfitt í rannsóknarkenningi að taka því ekki fram í smásjársvari neikvæð. Það heldur ofta þegar ekki smásjárskoða, en það kemur ekki í svarinu neikvæðar afsteypur eða neikvæðar Já, allt í góð. Þegar við búin að skoða þetta, þá fyrir við í næsta skref og þetta svona aðeins betur rannsakað. Og eins og ég segi áðan, þá bregðast nýrun við lágflæðis ástandi með því að komast að raskerfinu, taka upp meira natrium og vatn. Svo við ættum auðvitað að hafa þétt þvag ef það prírenal nýrnaskaði. Eðlisþyngdin há, osmolarþjættin há, það lítið af natrium í þvaginu og hlutfall natríum sem endar í þvaginu er lágt. Og þá getum við reiknað þessar jöfnur sem alltaf sjaldan gert. En það auðvitað að gera þá þarf bara að hafa natríum í þvagi, krea í þvagi, natríum í blóði og krea í blóði. Og hérna, í raun, sko, eins og ég sagði, þetta bæði nætt og sértækt, en hefur verið sagt að hérna, hlutfall útskilnar natríums sé ekki gótt í sepsis. Það er ekki nætt til að greina á milli prírenal og hérna, brátt pípludreps í sepsis, en þetta var þó rannsók sem var gerð á gjörgæslu hjá fólkis í losti og eins og ég segi, það var næmið samt 78% og sértækið 71%. Hjá þeim sem eru á þvagræsilyfja meðferð, svo því að sýtt, þá náttúrulega er ekki hægt að reikna þetta, en þá er hægt að nota úrea í staðinn. Það var bara raun eins formúla. Svo er annað, það er fluid challenge. En ef að einhver er með hækkun á kreatinín og við erum í óviss hvort þessi brátt pípludrep eða prerenal, þá á í raun að gera ráð fyrir því að þessi prerenal þar til annars sannast. Þessi það er ástand sem við getum snúið við, en við viljum ekki að þróist yfir í brátt pípludrep. Og þarna er gefin vökvi og við gefum 500-1000 millilitra á svona 30 mínútum og sjáum hvort einstaklingurinn svari. Ef hann svarar ekki 500 millilitrum, þá þýðir það ekki að þetta sé ekki prerenal, því þá fara þetta bara 100-125 millilitrar intravaskulært, svo við getum þurft að gefa aðeins meira. Maður heldur bara áfram þar til að maður er farin að hafa kannski áhyggjur af vöku og flæðslum. En þetta á þetta ekki við hjartabilun. Ef það grunur að þetta ástand sé út af hjartabilun, þá er þetta framkvæmað maður ekki fluid challenge.
og ef það saga hjartabilun þá kannski byrja á aðeins lægri bólusum. Nú, ef þetta prírenal skaði þá ætti kreatínín að lagast á svona 24-72 tímum en þvá útskilnar að lagast fyrr. Þarna vert að hafa í huga að ef þetta bratt pípludrep þá sem sagt, vökvi getur verið skaðlegur þar. Nú, miðstaðan, þetta ekki auðvelt og það þarf bara að skoða heildarmyndina. Hvernig lítur botnfallið út? Hvernig eðlisþyngdin og osmólaþekknin? Hlutfallsútskilnaði natríums og svara einstaklingurinn vökva. Út frá þessari heildarmynd þá ættum við að reyna að komast að niðurstöðu. Nú, næsta skref, segjum að nú erum við búin að greina, ok, annarkvort þetta prírenal og þá erum við búin að laga með vökva eða pressurum eða þá þetta bratt pípludrep. Og þá næsta skref að koma í veg fyrir frekari skaða. Þó að skaðan sé skeður, þá getum við ekki hugsa bara, ok, þetta bara búið spil, við þurfum að vernda nýrun fyrir frekari skaða. Og það að halda uppi meðal slagæðaþrýsting yfir 65 hjá sumum þarf jafnvel hærra, með vökva, stundum það pressora, halda hemoglóbin yfir 70, taka út öll skaðlega lyf, fara yfir lyfjalistan, aðlega alla lyfjaskammta, því að einstaklingur getur auðvitað að hafa verið settur á lyf áður en þetta gerist og nú eru þau skaðleg, meðhöndla allar sýkingar, tryggja næringu, þetta katabolískt ástand og það skiptir miklu máli, og ekki gefa Fúrix nema þessi merki vöku áhræðslu. Fúrix lagar ekki bráða nýrnaskaða. Og hérna, og hann í raun eigur ekki útskýrna heldur fyrir að nýrun eru svona aðeins byrja að ná sér og strika aftur. Svo það bara meðanlega fylgikvilla. Það þetta fylgjast vel með kalium og setja fljótt inn resoníum meðferð ef hann komið hyperkaliumíum. Og hérna, taka EKG og svona hafa lágan þröskuld fyrir að byrja meðanlega kaliumi. Því að ef að nýrnaskaðan að versna þá mun þetta allt versna líka. Meðan það vökvasafnun, sírubasarskarnar, allt sem að stendur þarna í raun bara. En ef allt fyrir þrótt, við erum enga veginn að ráða við ástandið og, hérna, og við erum búin að reyna alla okkar medisísku meðferð, þá bara næsta skref skilnum meðferð. Nú, hvenær skal hefja skilnum meðferð? Það stóra spurningin. Það verður þrjár rannsóknir framkvæmdar á árinu 2016-2017. Einsýndi, það gott að byrja snemma, það bætir horfir. Einsýndi, það vont að byrja snemma, þá eru verri horfur og einsýndi það skiptir engu máli. En núna í mars 2020 þá byrti stór meta-analýsa í Lancet sem sagði raun það breytir ekki máli hvort þú byrjar snemma eða seint. Svo það kannski bara rétt að byrja þegar að, hérna, þegar að við erum ekki að ráða við fylgikvillana lengur. Þannig að sjá ég, já, það er sættur að sjó. Nú, sem sagt, svo blóðskilun sem almennt notuð á gjörgæsludeild svona, hérna, blóðsýjun og samfelld blóðsýjun. Og ég ætla aðeins að fara við hvernig að virkar, en fyrst hérna, blóðskilun, svona eins og fólk fer almennt í, svona kannski þrisvar í viku, það hérna, hæra megin og hvernig það virkar. En þá þið, sem sagt, blóðið þarna inni, svo filter fyrir utan, sem þið sjáuð, og svo þar fyrir utan vökvi sem valinn eftir því hvernig, hérna, hvernig ástandi og hvert loka markmið Blóðið flæðir svo yfir þessa himnu sem semi-gegndræp undan þjættni halla. Svo ef að segjum að við veljum vökva sem utanum sem með hérna, lágt kalium, þá munum þetta kalium flæða úr blóðinu yfir í hennan vökva. Og oft byrja með sérst eðlilegt natrium, eðlilegt magnesium, eðlilegt klór en lágt kalium og hátt bíkarbonat í þessum aðstæðum. Og svo bara flæðir þetta svona yfir. Eins og svo meðferð sem notaði gjörgæslega, þessi samfellda blóðsýjun, nýtir sér líka þetta ferli sem hérna vinstra megin, sem heitir ultrafiltration. Og þá annarkvort hár þrýstingur þeim megin sem að blóði eða lár þrýstingur þeim meira megin sem að vökvinn sem við setjum inn Og þetta veldur því að það verður svona transmembrane þrýstingur. Svo vatn fer yfir himnuna á mjög miklum hraða og, hérna, og dregur með sér agnir í leiðinni. Og þetta kallar solute drag. Það sem að þetta gerir að stærri agnir komast yfir en í hefðbundinni blóðskilun og hérna, en gerir það þetta líka verkum að mikill vökvi fyrir yfir svo við þurfum að gefa sjúklingnum þennan vökva aftur.
hér sjáum við svona vél eins og við notaði á gjörgæslunni og þetta held ég nákvæmlega eins vel og hér, svona prismaflex. Og kostir þessa ferlis, þessa samfeldrar blóðsýjunar að, eins og ég sagði, að fjarlægir stærri sameindir, eins og sítokín, sem að til dæmis í sepsis eru náttúrulega viðhalda ástandinu. Þetta henta betur hemodynamískt óstöðum, það sem þetta samfellt, það alltaf lítið tekið í einu, við getum gefið sjúklingnum eins mikið vökva tilbaka og við viljum, hann getur jafnvel komið út í plús í vökva, svo við getum verið að síja út kalíum og svo framvegis, en, hérna, en samt gefið sjúklingnum meiri vökva í staðinn og hérna, ef hann þurr. Það ekki þörf fyrir blóðþynningu, en núna oft verið að nota sítrat, og sítrat, eins og við muni kannski, þá kalsíum náttúrulega notað í öllu storkuferlinu. Og sítrat í vélinni bindur kalsíum og hérna og svo engin blóðstorkur getur átt sér stað og svo bara gefum við sjúklingnum kalsíum aftur áður en að blóðið fer aftur inn í hann. Nú horfur einstaklinga sem fá brátt pípludrep eru afar misjafnar en píplutekin hefur almennt mjög mikla endurnýjunarhæfni svo sumir ná sér alveg sumir eru skildir eftir með aðeins verri nýru en hérna en þá má minnst við gera ráð fyrir að flestir sem að lifa ná sér að einhverju marki og 2/3 tilfella lagast á svona 7 dögum. Nú bakslag hefur auðvitað mikil áhrif á horfur og það sem gerist oft þegar fólk er svona lengi í þessu ástandi það að fá aftur prerjarnar nýrnabilin ofan á bráðan nýrnaskaðan sem það var með og svo framvegis. Fullur bati getur tekið nokkrar vikur og hérna og dánartíðnin sem að hefur verið svolítið rannsökuð og þarna var notað Rifel kriterían og þá var hjá þeim sem að eru í risk eða fyrsta flokknum þá var hann 18,9% 36% í injury og í failure er hún alveg upp í 46%. Þeir sem að þurfa skilnum með fyrir að halda þá dánartíðnin í kringum 60% svo hún ansi há. Nú, ég ætla aðeins að fjalla nýja nálgun í bráðan nýrnaskaða, en eins og ég sagði áðan, þá bráðan nýrnaskaði ekki bara mælikvarði á ástand annara sjúkdóma. Heldur, þetta eitt og sér afar hættulegt? Og við erum að sjá betur núna að, hérna, að bráður nýrnaskaði stuðlað að frekari líffærabilun. Og það gerast í gegnum bólguferli, svo að þegar að bráður nýrnaskaði á sér stað, þá fara alls konar sítokín á stað og hafa áhrif á þessi fjarlægu líffæri. Hvít blóðkorp spilar rullu, stress vegna súrefnisradikala og annað sem ég fer ekki djúpt í en þarna sjá við svona kenningarnar hvernig þetta gerist. Með þessari nýju þekkingu eru nýju flokkar farnir að líta dagsins ljós og það til dæmis tala long renal syndrome að þá bæði að lungun valdi nýrnaskaða en líka að nýrun valdi lungnaskaða. Og þarna sjáum við þessa kenningar sem byggir á því sem ég var að tala svona súrefnisradikala stress, sítokínar og alls konar bara þetta bólgu ástand. Kardiorenal syndrom er nú mikið rannsakað og nú búið að skilgreina 5 flokka og það svolítið eftir því hvort líffæri að stríða hinu, þú veist, er hjarta að valda nýrnaskaða, er nýrun að valda hjartabilun og típa 3 er einmitt akut renokardiak syndrom og það er hérna þegar nýrnaskaði veldur hjartaskaða. Nú, hepatorenal syndrom var auðvitað vel þekkt að þeir sem eru með sirrósu geta fengið bráður nýrnaskaða, en núna vitum við líka að bráður nýrnaskaði getur valdið skemmdum á hepatósítum og vefja skaða í lifur. Og svo líka mikið verið að rannsaka bráðan nýrnaskaða tengdan sepsi sem við talið bara sér heilkenni og afa flókið og ég kannski fer ekki alveg í núna. Nú, breytingar, já, svona ég sagði þessi framtíðar músík, en hérna rannsóknir hafa sýnt fram á að ef að 12 metur og flokkar kreatíngildi hjá sjúklingur sem liggja inni, þá eru miklu betri horfur. Sem segir okkur bara það að læknar eru að missa af hækkunum á kreatíninu og ekki taka því alvarlega. Svo þetta kreatínin hækkar mjög seint, svo það verið að skoða eru einhverju aðrir efnavísa sem við getum nýtt okkur. Og það eru 2 sem hafa verið samþykktir, þessi tissue inhibitor of metalloproteinase 2 og insulin-like growth factor binding protein 7. Og hérna, en þeir hækka miklu fyrr en kreatínin og hægt að nota hjá sjúklingum í áhættuhópi.
Svo það eru minnstu þrjá rannsóknir sem var sýnt fram á að þeir sem eru að fara stóra aðgerð, ef við athugum þessa efnavísa áður, þeir eru hækkaðir og þeir fá, þessir einstaklingar fá stuðningsmeðferð, fá vökva, jafnvel pressora, að þá miklu lægri tíðni af bráðum nýrnaskaða. En þetta svona í frekar rannsókn, þá eftir að gera stærri rannsóknir og kannski einhverja meta-analýsu þetta, en það búið samþykja á og verður svona gaman að fylgjast með þessari þróun. Já, þá ég bara búin. Það mjög góð spurning. Ég bara þekki það ekki alveg, en var alveg velta að athuga það. Það ekki til allra þessara þátt að vera að gera bara að mann hálf með mér mann svinu. Nú björð svo mikið teknikall, veistu það? Nei, það var þetta að hugsa mínu spurning, ég að tóka ekki á eftir. Já, takk fyrir mjög skemmtilegan fyrir þessur. Þessi frekar með komment, þetta merkilegt að sjá það, sko, þegar ég var á þínum aldri, þá var alltaf að tala að það sem við kalla forsefin dýjur þess að virka ekki. Og hann að ég segi nú bara svo brimkló síðan við lifin mörg ár. En það enn verið að gera þetta, sko, þessi gær sá ég þetta gert, sko, hún gefur þess að til fúri þess að sjá hvort hún ferður ekki pissa. Þetta enn til staðar. Við erum bara líka árétta það sem hún sagði að það rosalega mikilvægt að gamalt fólk eða veikt fólk leggst inn og allt þetta fólk sem á okkar vegum og ACE og ARM að taka þau lyf í burtu tilfallandi hjá öllu veiku fólki sem leggst inn. Þú segir að blóðþrýstingurinn ekki þeim, en það hærri. Það hann bara svona komið. Þetta fyrir mjög góða fyrir þessu. Já, fyrir þetta mjög gaman þetta á það. Ég bara á hugsinni mér að þetta einhverju svona þekkingarblíkur það sé betra en sjúkningar að fá að gera í hendur gargjallega. Þú talar um svona kardiórína syndróm og þú talar um þess að gefa 500 til 1000 millilitra vökva sem ekki þetta örgjum þeir sem skaða það að fá lítið vökva en það að fá mikið vökva í svona setting. En það samt rúlega mikið og ef að fysiológik svona endpoint bara þá að skýna það. En í hendum gjöfgjallega það kannski margt annað metið, þess að þessi fluid responsiveness og áðurinn þá vökva. Og það ég að koma að vísa þetta að þetta fluid overload sé independent fact risk factor. Það var veldig til sem hvort að það sem hafi í jákvæmt að koma til í hendur á sem sagt verðin sem hversu ekki bara nýrun hendur hversu líka hendur á hóngu leið. Ég held að það getur klálega verið og eins og ég sagði þá hjá þeim sem erum bráðan píplu drep, þá vökvi skaðljur, en það gleymist oft, þú veist, fólk með hækkun á kreatínin og það bara gefum vökva, gefum vökva og þetta mikilvægt að halda meðalstæða þrýstingnum og að við fáum ekki prírenal nýrnaskaða ofan á, en ég held að hérna, að þar oft verið að gefa alltof mikið vökva. Og eins með, hérna, það var svolítið verið að tala leósítimann, því ég var að lesa, eða, heitir ekki, jú. Simdex og hérna og þetta mjög spennandi að fylgjast með þeim fræðum af því að var tala að dópútamín það ekki að gefa það til að hjálpa nýrónum. En núna svona aðeins verið að skoða getur Simdex verið sem sagt góð meðferð þegar að lítið flæði um nýrun. En hérna en jú og það þarf auðvitað nálgast þetta með heildrænni nálgun þetta er hérna líffæra bilun þannig séð og mikið vart að taka rétt af henni. Fleiri spurningar? Það held ég vel þökkum kærlega fyrir. Takk.